Heildar vinnustundafjöldi þáttakenda á námskeiðinu upp 110F sem er 8 eininga námskeið ætti að vera 200 til 240 klukkustundir. Og það er reiknast út frá því að hver eining er 25 til 30 klukkustundir. Og hér kemur svona tillaga að skiptingu upp á hvernig þáttakendur eiga að nýta þessar einingar. Og það er svona viðmiðið er að viðveran svo þeir sem eru í staðnámi mæta á staðinn eða koma eru með í staðnáminu með Zoom. Og svo líka er í boði að mæta á netspjallsfundi einu sinni viku klukkutíma og til viðbótar að horfa á upptökur eða bara í staðinn ef viðkomandi getur ekki komið að gera ráð fyrir að horfa þá á upptökur og þetta er miða við 4 klukkustundir á viku í 12 vikur þar þegar er svona virk kennsla og gert ráð fyrir viðveru einhverju leiti að það er 48 klukkustundir í allt og síðan ger ég ráð fyrir því að fólk þurfi einhver tíma til að læra á og vinna í rafrænu umhverfi námskeiðsins, að þurfa að læra á kennslukerfið, það þarf að eða tíma að læra á samfélagsmiðlinn sem við erum að nota og læra á Zoom og önnur verkfæri sem við erum að nota þannig að ég ger ráð fyrir einni klukkustundu á þessum 12 vikum það sem að er svona það sem ég kalla virk viðvera hvort sem að fólk mætir á staðinn eða ekki. Og þannig ég ger ráð fyrir 12 klukkustundum í það. Og í varðandi lesturinn þá er ég að áætla cirka 26 klukkustundir og ég fer eftir smástund í hvernig það er reiknað út. Hvað er svo til grundvallar þeirri tölu. Og þá gerir ráð fyrir að verkefnavinnan sé 114 til 154 klukkustundir, þannig að ég tek þennan breytileika í klukkustundum, þetta svigrúm sem er þar meira en inn í sem sagt námsmati sjálft, þannig að fólk getur eitt meira að minni tíma í það. Lesturinn viðmið er að við erum með aðalbókin okkar, heitir Practical Guide to Information Architecture. Og hún er 421 blaðsíða en hún þetta er sem sagt bók sem er hönnuð fyrir snjalltæki fyrir síma. Þannig að það er ekkert mjög mikið af orðum á síðu þannig að ég sagt, taldi orðin inni og sem eru 64 orð og ég geri ráð fyrir því að fólk sé að lesa 6000 orð á klukkustund sem að geri tæplega 11 klukkustundir. Og ég er að reikna þetta miðað við það að þetta er frekar einfaldur text að lesa. Þetta er ekki þungufræðilegu texti, þó hann er á ensku sem er auðvitað ákveðingalli. Því að sumir auðvitað við vitum það að fólk er lengur, mjög margir eru lengur að lesa á ensku en alls ekki allir. Þannig að auðvitað getur þetta verið meiri tíma fyrir suma og minni tími fyrir aðra en þetta er viðmið. Og svo er í lesefni, mert lesefni, bókin Information Architecture, Ísbjarnabókin eins og köllum og svo bókin hans Krúk, Don't Make Me Think. Og það er rosalega gott að gefa sér tíma í að lesa eitthvað af þeim köflum sem eru þar en ég vil að þið geti valið það sjálf. Svo hvað við ykkur mestan áhuga, ég á eftir að benda ykkur á ákveðna kafla sem að ég svona legg til að þið jafnvel setja í forgang fram yfir aðra kafla. Og svo er ég líka með ítarefni sem eru aðalega greinar eða vefsíður og sem að ég svo fyrrunar eftir svolítið eftir verkefninu sem við komum til með að vinna og líka eftir áhuga síðu og líka raunar hvar þið standið sem hver þekkingu ykkar er á efninu fyrir. Þannig að þetta ítarefni til dæmis er svolítið breytt. Þannig að það getur henta sumum að lesa sumt og annað ekki þannig að ég vil að þið velja svolítið úr en gerir ráð fyrir 15 klukkustundum í þetta svolítið, efni bæði svo gott að lesa og ítarefni. Ég ætla ekki að áætla tíma á hvort er því að ég vil svolítið þetta sé eftir
því hvað þið hafið áhuga og hvað þið teljið þið þurfið að dýpka þekkingar. Til dæmis er Ísbjarnabókin, hún er virkilega góð fyrir þá sem að eru að hugsa um að fara að upplýsingaarkitektúra fyrir starri vefi því að það er farið dýpra í efni þar þannig að þeir sem að eru með þess, mikla reynslu, þekkja þarfargreiningar, hafa gert notendakannanir, hafa hanna fyrir litla vefi. Ég vil gjarnan að þeir lesi Ísbjarnabókina og þeir geta já, bara eiginlega alla kaflana vegna þess að það er virkilega góð bók en þeir sem eru að byrja og þetta er svona efni svolítið nýtt fyrir þeim þá getur textin þarf að vera svolítið þungur fyrir þá. Þannig að þeim nægir að lesa Practical Guide og frekar að velja kafla og kafla úr. En fyrir alla þá er krúkbókin, sem sagt Don't Make Me Think, hún er virkilega góð, hún er mjög einföld, hún er fljót lesin. Þannig að ég mæli með henni eindrið og þið fáið báðar þessar bækur í bóksölunni eða bara hreinlega á netinu. Þetta, ég reiknaði þetta allt niður í orð til að hafa svona sambærileika á milli og þetta eru 150.000 orð en svo veit ég það líka svo erfitt að hugsa orð þannig að ég tók því sjáðan að smá á skjánum, það er örlítil texti fyrir neðan og ég tók bókin hans Rosenfeld og það er oft miðað við fræðunum texta séu 350 orða blaðsíðu en það er svo mikið að myndu mínu þannig að mér sýndi samari marga blaðsíður upp á 200 orð, 300 orð og ég blaði aðeins meira stundum minna þannig að þetta er svona viðmið að það séu svona cirka að bak við þessi 92 orð fyrirgeðu sem er þessi viðbótin í lesefni að þetta sé svona 360 átta blaðsjur þess að 3 til 400 500 blaðsjur og þá er það námsmatið og viðmið námsmatið er sem sagt svolítið sérstakt þessu námskeiði vegna þess að þetta er viðmiðunarrammi fyrir ykkur sem að þið getið breytt því að hver veginn vinnur sína eigin námsáhaldun og hann getur, það er til dæmis að taka ákvörðunum það ef að hópverkefnið er eitthvað sem allir verða að gera. Það er mjög mikið vakti að við erum raunar að í hópverkefnið þá erum við að uppfylla öll hefnu viðmiðin í námskeiðinu, svo að hópverkefnið tekur á þeim öllum, jafnvel þó að hópverkefnið séu verða ólík. Einstaklingsverkefni gæti farið inn í hópverkefnið og það getur orðið 60% ef allir hópur er samþykkið það en það getur líka einhver einstaklingur í hópnum ákveða að gera kannski auka þarfagreiningu eða auka könnun, notendakönnun eða tekið auka viðtöl sem að myndið þá bara vera hans framlag til hópverkefnisins alveg fyrir utan það sem hópurinn er að gera og það getur verið einstaklingsverkefnið. Þeir sem ekki hafa gert neitt við að ég vil að þeir hugsi einstaklingsverkefnið út frá ég vil að, já, sem sagt að þeir jafnvel vinni sinni eigin við en þetta er allan að viðmið útreiningarnir miðast við prósentunar ég tók sem sagt tíma sjápan áætla í upplýsingatæknina og lesturinn og mínus að það við 240 240 tíma og þá er eftir 114 til 154 klukkustundir þannig að þegar þið fyrir að reikna ykkar mat, til dæmis að þið lendið á mjög áhugaverðu veljið ykkur til dæmis mjög nú datt til út, ég ætla að ná þetta aftur til dæmis að veljið ykkur mjög áhugavert múknámskeið og telja það þið þurfið meiri fleiri tíma en 23-31 þá getum við minkavægið á þessu verkefni í staðinn. Þannig að þið hafið þennan sveigjanleika hérna í þessum verkefni. Og getið þá raunar umreikna þessar klukkustundir. En við gerum, svo stíðan, hérna hafið þið viðmið, þið hafið þið að gera áætlun til dæmis fyrir hópverkefnið og fyrir einstaklingsverkefni ykkar og fyrir múkverkefni ykkar. Þá hafið þessa tíma til að áætla tíma í þetta kvöld og helgar því ég veit að flest ykkar eru að vinna upp á hvað er raunhaft fyrir ykkur og miða við skil og þið áætlið að verður kynning á hópverkefninu 4. apríl
En annað, en þið hafið svigrúm til að skila öllum verkefnum fram á 10. maí, en það þarf að koma fram í námsáætlunum ykkar sem þið þurfið síðan að standa við.